Hey guys, naitonde tabok tinin bolongkha hatai kotorni bormura hatai go song sokpaijak hingka boni pore na changkulung bai song thango malai ni hoi changkulung bai malai lang bo kam ko phunu tin ba tini bai thangka malai ya joto no song hingka malai ni no khakai thangmani malai ya ma hingka tini ke malai lang hingka no phunu gano nugyamang hingka tini yang mela bo tongo song kisa mela go ba haboi phainai tongmani khwai digi botike khwai go thanai ge nyog nai tondi ro chini tipra saro mui katang phalo kharma song samang chin asa kan chi tipra saro no nokha ka ma ka sa khai rogo ang asa kan pa bosok khai ma song sa among kha tabok sokpai chitei tonga ama bormura hatai ni pore kha tabam ama mala nya ambasa ni pore kha mundia kami mala nya nai tondi jotono guys nirok joya kare chung tabok thangai tongo hingka thangmani yagulo phunuk nai no kaham video eba upload khlainai ang phunukan no bo chajakhe ko like khlai di comment khlai di share khlai di jotono no ngani rok jotono hambai naitono amaka gas ni counter khlaigo nirok bahai tong an no saya kalai khe nakade ang kok samarok saya kalai khe nakadi jotono no nirok joto kaham je light je joto phunuk masa phunukano chini oro naji mui kathang phalnai rok bwsuk bang chini yang bormura go chini tipra sarok bukung bara rok mani hatai kotor rok ma tongo asake kosto boro nukha tei khai rok ang bwsuk khai rok hingka naitoni no jotono chung tabok koitona to chung joto gari go chung tongo hingka borok khe bo lasijak mokha no khobolui tongnai kha nahari yang mokhang khobolma sa khe tonglai rok hingka dabali yang kha dara yang kha an loge yang kha biswnath boni bung biswnath logo hingka bo daibat hingka boro tei kaham ko phunuk mano hingka nirok naitonde oro wa hingka taini pebejak muya sini sa achali tongo oro jaga hi muya sini cheng kologma kha achali go do wa hingka bebak taini pebego wa kwrwi hingka tabok bono laikha tabok tei kaisa malai rai no phunukano oro jaga bo bahai naitongdi chini borok rok mui kathang phalmani nai khairokma hingka asuk chini borok rok homani bahai ka aro kisa parking bolte police rok thana kisa kasomani bahai bo kasonga chung light thangano kasong kato checking khaimani bolok khaima galak ni asuk khlaimai angui thango hingka kasong kha ba chagui marokha hingka no kaham bo phunugui maya bwla asuk ang bo gari bisingo hingka kono fa honliya light rok kasang no hingka tabok chini borok rok nai bahai khe kwni bo himo sai chung bahai khe no ulo bura buri hingka chung bahai khe tangai chai ma thanai tobo chini borok rok khe oro bazar khlaio lama rokung asuk khe no bormura o khairokma chungsa chini borok rok chini tipra sarok chini bukung bara rok homani chini tipra sarok jotono ayoklogoi tongthong ama haikhe no mui kathang phalui chaphano bui hai biar kwlui jotono kaham khe tongbai thang kha khaio ang chini borok no jotono guys naitonde ani vlog changkulung bai malalia angui chung tabok thanglai mani yang log oma haike ma thangi tongla dele hai dui din amani khlai kha malaya thang bai jo malaya lungwai ba ase yang tangkulung malaya ke lungnai tangkulung malaya no kerimang thangro murong sini bayo kamota yang deh kalau bukan lo mana itu nggak ada yang ngomong gitu loh. Komen tau thangkasang hingga tabok yang hapai ka khwai ampra phajing habai tongo ga hablai bani yagolong ka tebu kaham phunukan hoi tongo no naitongdi chaya kare nirok no bo phunukan hoi ang je masa phunugui tongo ga tabok sang aro jaga thangnai tamaka pat do mo pat si hingka pat naji yang bormura pat siamo para habla dia tam montang thangai montang ni pore yang khwai ding hapnai hingka ba nok bathagi phunuk ma khamo phunuk mania hingka tebu yang tongo phunuk nai bo phunuk tholi amo tabo no phunuk sinai naitongdi kaham khe chung mela sogui phulo je mela sokmani phunuk sinai no naitong do hingke aro khe wa bufang phal wala rok phalai sa chini borok rok tabok ang kaham khe phunuk nai no naitongdi sudu mela ni sini phunuk sinai tei asuk kaham khe phunuk ya.
kahama aro tau sapai kaisa khwai tan melago ke khumro kaham paine phimano jotono je namo sunaro kaham tongo lahamano borok bo asake bang khatini serep sa asake ba te sa hang lap kari kama asake kaham te bo borok kabang han phai sigu borok kabang han borok jaga se sagla lia ke seboi asake no morka kwar bo nai mano aro inge te bo kaham satkas bo nai mano nini aro nini gari nai mano nini kita jana nai mano ama haike busai jana ke sai mano ama saka hoko phaigo inka yang tawa habai ne gara yang tama tetu jaga hoi suija tetu ni yang taw tetu suimani mang thangai nai tetu suimani baike sui busuk ngai nai yang tawa tetu suima jaga thang tongo nai ni phunung nai tetu suima jaga inka tetu busaka suija kha nai di bora bang mane kusuk kha jaga phunung ka taw tetu suija gai tongo hi asa ke tetu suija nai line mang yang kha yang bo bora kabang ma te bora kaham लाजिमा किरेमा या करे फाशका संसानी रायदानो बेबशवय शराब शानी tam phalka ya ko suijangnai mani phalbai beba kam ke aro ke tetu suimani hi nang tam suini ke suimano kaham nini yagni tongo speaker tongo light tongo light ni comment khlai ni nai mano ke bo te bo kaham tongo yang bo bulai ma jaga hoi ke thangbai baksa ke yang bulai ma jaga ke sido borok khani sago tangke tama mendra jani aro am hai sabai ne borok bangmani besek bangkha jaga jogo sagla dia asaka bangkha ma tis thine khang ke seman kolom soka yang tungphama ma hinga te bo kolom soka ka tabok siang ke thangai akong bagi tebe kaham bani pore na phunong nai jo tabok nai ji aro tamo do wakon tongo wakon pai jana kabang mana khe to tabok ka ka suimani nini hamjak mane light am kha wakon nai ni besek kaham am wakon thas nang khang wakon thas nang khamo ga tabok aro thangai bunai ni kha ga thangai nai mani bongya ga tabok khe phunong gana te yang nai borok bangmon besek bang no kam te phunga do tabok nai chuni engkha phungbai tabok suri mala ro phunung kano Toto bolong naik dong di yang suri malah tokan yang nupudog wakun dog tama jani malah kali coba kaham jam borok jam sok asukan no aro kabrang namu sakna phai bai di सजना मोरे आएगी नहीं खुशी के लेके বড় বাংমানে বড় মেলা বড় মেলা